Ja sam bil predsjednik kluba i još sam igrao kad nije trebalo, mislim, neko minati. Nismo imali dosta igrača. Duga lopta napred, stoper je fulo loptu, ja sam od straha i jedva sam ju štopao, krenuo sam sam prema golu, htio sam ju udariti, ali sam zarovao zemlju. Tu su svine tam na lijevoj strani, svine su rovale, ja sam igrao lijevo krilo. I brate mili, do kolena bilo rupe.